ntate Moteleng. Baba Mkeleng. Monna o teng. Ndoda ikhona. Isaka. Khotso ibethu. Thulana bathanda. Ka lebaka la tlhonolofatso. Maya sibusiso. Ene itshepisitswe. Esithembisiwe. Ntate wa hae. Tata wakhe. Kaye. Ngaye. Muthi mohlonona. Thulana bathandwa. Ha re hopola taba ya Sikhumbula indaba kaIsaka kakuhle. Ibile re bala Balo uThixo. O batla ho bontshisa Funa ukubonisa ukhulu bakhe nokuthembeki bakhe kodwa utesta monna ye molle testa indoda ekholweni lwakhe uri okonketsetse uthawungenzele isihlabelo Isaka muthi mohlonona thulana bathanda empa re makalla Isaka Isaka utsufadi mbahae kugeni kwakhe ibile re bala mufundwa yothi ubitsa Esau thulana bathanda alo mutsumela phofolo ufunela umlukisela kudla khotso ebete kanti Rebecca yemi phela monyango phambi komnyango umabethi lalele Isaka Isaka akhuluma ngomona wa hae Esau lelitsuma thela ukugijima umwana wa hae umntwana wakhe ebete re kuutlile seo ntate wa hao wa seboletse khulumile Esau khotso ebete ke kopa o tsamaya hamba wena o lo patlela dipotsanyana ezimbili khotso ebete o etsetsa hore re lokisetse hore ebe wena ya fumana sibusiso Thulana bathanda bana beso morele sale nkosini le re o etsa jwalo uthetsa njalo empa o ba le tjhisego kodwa uba nokutshiseka Thulana bathanda bomme le bontate tata labe la re leng labe lathi a sa tlisitse dijo alethe ukudla khotso ebete ntate wa hae baba wakhe hlahisa mantswe velisa mazwi khotso ebete bomme le bontate tata gore hae le uthi lentswe makuyilizwi khotso ebete le tshwana le la Jakobo matsoho dizandla Esau modimo hlonano bana beso sale nkosini lentswe le re le bala alifundwayo le re lentswe lithilizwi o ya mohlonano uyambusisa le hoja Jakobo se ngwana wa letsibulo le re bala mo thwe o ya mohlonano uyambusisa bakeng sa hore abathi o kokuthi thikanyeditswe uyenzela ke ukuthi Rebecca mosadi wa hao fazi wakhe modimo hlonano Nkosi mayibusise bana beso morele sale nkosini empa lentswe le ke le lizwi bala alifundwayo ho thwe o ya hlonano uthi uyabusiswa khotso ebete